Palantah Bukittinggi, Salero Minang secara langsung kini. Ah, iyo. Di Gang Baremak. Kono sabana Talam Ubi. Ah, iyo. Palantah Bukittinggi Pasisia. Ah, iyo. Talam Ubi secara langsung. Mantap, mantap. Ah. Di Gang Baremak, yo. Ah. Di Gang Baremak, Palantah Bukittinggi, Salero Minang, konyo Talam Ubi. Siaran langsung. Ah, iyo. Dari Gang Baremak, Palantah Bukittinggi yang di TC, kini siaran langsung sabanta di Gang Baremak, sabana Talam Ubi. Ha, konyo. Palantah Bukittinggi Pasisia. Ha, iyo. Siaran langsung di ITC. Ha, iyo. Ha, iyo. Palantah Bukittinggi Pasisia. Tambah, tambah, tambah. Oh, tambah yo, tambah tu. Tambah ciek. Ah, jadi. Ah, iyo. Palantah Bukittinggi, Salero Minang, Pasisia ko Talam Ubi. Ah, plastik. Ah, iyo, tunggu. Ah, iyo. Dibawa pulang, buliah. Ah, iyo. Palantah Bukittinggi, Salero Minang, di Gang Baremak, siaran langsung satangah jam sajo. Ah, tonyo. Satu-satunyo urang Bukittinggi Pasisia yang mangaleh. Ah, iyo. Di Gang Baremak kini. Ah, iyo. Bisuak pagi lontong. Bisuak pagi lontong gulai nangka di TC, lantai dasar TC 2. Mamborong satalam. Deh. Mamborong satalam tu, ah. Oh, mamborong satalam. Ayo. Mamborong satalam. Ah, deh. Kue talam lamak. Ah, kue talam lamak. Ah, bakecek urang awak. Pasisia, ranah pasisia bana. Ah, iyo. Ah, konyo. Satu-satunyo talam, ado talam jaguang, talam bareh. Ah, iyo. Datanglah ke ITC, lantai dasar TC 2. Ah, wah, iyo. Kini siaran langsung di Gang Baremak. Ah, iyo. Ayo, asoi lah tingga lo di kadai di ITC, ya. Deh, ah, deh. Ah, konyo. Palantah Bukittinggi, Salero Minang, kalau pagi bisuak lontong gulai nangka di ITC, lantai dasar TC 2. Palantah Bukittinggi Pasisia, Salero Minang. Ha. Di ITC tampek awak. ITC, ya? Iyo. TC, TC ada duo. ITC yang dakek pos. Lantai dasar TC 2 di Cimol. Iyo, di Cimol. Ha, kan ado urang mangaleh baju. Ha, iyo. Ha, iyo. Apo merek toko tu? Palantah Bukittinggi Pasisia, Salero Minang. Ha, iyo. Nan ka pasan talam ubi, talam jaguang, talam bareh. Ha, iyo. Ha, iyo. Kebetulan Palantah Bukittinggi kanai undang di Gang Baremak secara lansuang. Ha, iyo. Mambuek talam ubi. Ha, tu. Satu-satunyo urang Bukittinggi Sungai Pua, Pincuran Tangah yang mangaleh talam ubi. Ha, ko secara lansuang sabanta. Bisuak pagi lontong gulai nangka di ITC, lantai dasar TC 2. Ha, ha, konyo. Ha, iyo. Si Oji ado, si Oji yo, pasan si Oji. Ha, tu satu-satunyo urang awak yang mangaleh talam ubi. Ado saketek lai, ya. Ha, ko saketek lai. Duo saik lai. Ha, duo saik lai. Apo rasonyo? Lamak bana. Ah, lamak bana, alhamdulillah. Ha, iyo. Palantah Bukittinggi, Salero Minang. Kebetulan kanai undang di Gang Baremak, di toko jam. Ha, iyo, untuak siaran lansuang mangaleh talam ubi. Talam jaguang, talam bareh. Ha, iyo. Yo, ha. Satu-satunyo urang awak Bukittinggi Sungai Pua. Ha, iyo. Kebetulan Palantah Bukittinggi, Salero Minang diundang di Gang Baremak, toko jam, untuak siaran lansuang mangaleh talam ubi. Ha, iyo. Ko keadaan di Gang Baremak kini. Ha, iyo. Ha, iyo. Palantah Bukittinggi, Salero Minang, kuliner ko dipanggia urang kami datang. Ha, iyo. Urang baralek dipanggia urang kami datang. Ha, iyo. Ha, iyo, siap. Ha, iyo. Masuak TV, RCTI, Indosiar ado beko. Ha, iyo kan. Sekian dulu dari Edward Baredo, Palanta Bukittinggi Salero Minang. Ha, iyo. Talam Ubi. Ko nyo keadaan Gang Baremak kini. Palanta Bukittinggi, Salero Minang, kanai undiang di Gang Baremak, di toko Jap. Ha, iyolah di pasanyo Talam Ubi. Ha, sekian dulu dari Edo Baredo, Palanta Bukittinggi, Salero Minang.